Oke teman-teman, kembali lagi dengan saya di Dan Channel. Di video kali ini saya akan sedikit memberikan kalian tips cara menghilangkan suara vokal pada lagu di iPhone. Oke, langsung saja. Langkah pertama, kalian harus download dulu aplikasi namanya Vocalive. Dan bisa kalian download di App Store, tentunya gratis, bukan prabayar. Aplikasi Vocalive ini adalah aplikasi perekam suara dengan kualitas yang bagus, terutama kalian bisa hilangkan noise di vokal maupun bisa kalian pakai buat efek untuk vokal. Oke, langsung saja, sekarang kita buka aplikasinya ya. Kita langsung buka. Jadi dia tampilannya akan seperti ini. Pertama kalian harus buka yang ada pojok. Nah, dia tampilannya seperti ini. Sekarang kita ambil lagu yang ada di galeri musik. Kita bisa pilih tanda plus, kita tambahkan musik galeri. Nah, di sini saya akan pilih lagu yang mau yang saya hilangkan vokalnya. Saya coba pakai lagunya Peter Pan ya, yang berjudul Aku dan Bintang. Kita coba down. Saya coba putar dulu. Oke, kita bisa skip. Dia akan langsung. Oke. Di sini ada keterangan vokal, no vokal ya. Kalian bisa on, dia akan hasilnya. Oke, kita bisa langsung ini, kalian bisa pencet yang ini sambil track 1, dia akan langsung ke recording. Kalian bisa lihat di sini ya, ini dia sudah tanpa vokal. Kalian bisa save lagu ini ke menjadi MP3 ya. Kalian ambil edit, chat, share, simpan ke file sharing ya. Untuk pengimportan lagu ini kalian bisa ambil di lewat iTunes untuk pengambilan lagu yang kalian sudah hilangkan voice-nya atau vokalnya. Di sini sudah selesai untuk prosesnya. Kalian bisa ambil lewat di file sharing menggunakan iTunes ya. Kalian tinggal ambil lagu yang kalian sudah hilangkan vokalnya itu lewat komputer ya. Oke, cukup sekian dulu. Semoga video ini bermanfaat buat kalian. Jangan lupa subscribe. Terima kasih sudah menonton video saya.